Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan apakah dia benar-benar telah berganjak pergi atau move on dari kamu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba menyimak sama ada seseorang yang kamu cintai benar-benar telah berganjak pergi atau telah move on meninggalkan kamu. Okey guys, kita akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia yang sedang kamu fokuskan saat ini. Apakah si dia yang kamu fokuskan telah benar-benar berganjak pergi atau telah move on pergi meninggalkan kamu? Kita akan lihatkan ya. Siapakah orang ini yang sedang kamu fokuskan saat ini? Siapakah dia yang sedang berada di fikiran kamu saat ini? Seseorang yang kamu bertanyakan, apakah dia benar-benar telah berganjak pergi atau move on meninggalkan kamu? Wow, the golden mirror. Self-absorbed narcissist. Teman-teman, saya merasakan daripada kad pertama ini, beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang yang agak mementingkan dirinya. Dia sangat memprioritasikan dirinya ketimbang kamu. Everything teman-teman ya, dia dahulu, kemudiannya kamu. Orang ini ada sisi mementingkan dirinya. Dia sangat membanggakan akan dirinya. A very prideful person ya. Seorang yang akan seperti merasakan dirinya agak tinggi ketimbang dengan orang lain. Dia seperti mempunyai kepercayaan diri yang overconfident. Dan saya merasakan kebanyakan daripada kamu sering dikecewakan oleh orang ini. Kerana saya menangkap energi seperti dia sering mementingkan dirinya ketimbang kamu di sini teman-teman ya. Dan beberapa di antara kamu lebih banyak menjaga perasaan dia dan masih berpegang kepada perhubungan ini walaupun kamu merasakan perhubungan ini menyakitkan kerana tidak ada kepastian, kejelasan daripada orang ini. Seperti orang ini bermain-main dengan perasaan kamu. Kita akan lihat lagi ya, ascending. Nah, beberapa di antara kamu di sini sepertinya ya, walaupun kamu tidak mengetahui apakah dia masih berada di sisi kamu, sudah benar-benar pergi meninggalkan, tetapi kamu seperti menjalankan hidup kamu seperti biasa dan cuba memperbaiki keadaan kehidupan kamu di sini ya, walaupun kamu tidak pasti apakah orang ini benar-benar sudah move on atau dia masih seperti tidak memberikan kamu sebuah jawapan. Apakah kedepannya dia akan kembali? Nah, saya merasakan daripada kedua kad ini, kamu benar-benar mencintai orang ini walaupun beberapa di antara dia ini agak menjengkelkan. Tetapi kerana kamu memiliki perasaan yang seperti wow, I'm in seven heaven ya. Orang ini membuatkan kamu seperti terapung-apung, berada di langit ketujuh. Begitu teman-teman ya. Kamu merasakan sangat bahagia dengan orang ini. Tetapi orang ini sangat mementingkan dirinya dan kemudiannya kamu adalah prioritasi kedua. Tetapi kamu lebih mendahulukan dia jika dibandingkan daripada dia mendahulukan kamu. Tetapi orang ini sering-seringan membuatkan kamu berada seperti awan ketujuh, membuatkan kamu merasakan wow, begitu bahagia bersama dengan dia. Kita akan lihat lagi ya. Dan saat ini saya merasakan kamu membuka lembaran baru, meneruskan kehidupan kamu, walaupun kamu tidak pasti apakah orang ini benar-benar pergi ataupun dia hanya sekadar menggantungkan hubungan ini. Kerana sepertinya ada beberapa di antara dia ini yang pergi tanpa kejelasan, tidak memutuskan kamu secara jelas. Ini membuatkan kamu terapung-apung, tidak pasti ya, sama ada apakah dia akan kembali ke depannya. Kita akan lihat dengan lebih jelas. Orang ini sangat pandai menjaga dirinya, sangat menyukai kecantikan teman-teman ya. Dia seorang yang sangat pandai menjaga penampilannya. Khususnya orang ini sangat pandai menjaga berat badan dia. Dia akan cuba mengekalkan berat badan yang sihat.
Jika dia merasakan berat badan tidak sihat, dia akan cuba menarik handbrake, kurangkan pemakanan dan lebih kepada olahraga. Seseorang yang sangat pandai menjaga penampilannya. Saya menangkap ada beberapa yang sudah agak berusia, tetapi dari segi penampilan dia masih lagi menarik. Tidak kira lah sama ada kita sedang membincangkan seorang wanita atau lelaki di sini. Apapun itu, dia sangat pandai menjaga penampilannya, tidak seperti usianya dan sering membuatkan kamu terapung-apung. Seperti kamu in seven heaven, kamu berada di langit ketujuh yang membuatkan kamu begitu bahagia. Kamu sangat mencintai orang ini. Seseorang yang kamu fokuskan saat ini adalah seseorang yang benar-benar, saya boleh katakan orang ini banyak menyakiti kamu, tetapi perasaan yang kamu miliki kepada dia sangat besar dan sangat dalam. Sangat terkesan akan cinta orang ini. Kita akan lihat lagi. Okey, di sini ada dua energi yang berbeza, teman-teman. Nah, jawapan itu terletak di hati kamu. Sebenarnya kamu sudah mendapatkan jawapan Walaupun di sini saya akan berikan dua energi yang berbeza, kamu sebenarnya ada jawapan. Sama ada energi pertama atau energi kedua. Kecuali kamu bersikap denial. Teman-teman, energi pertama, orang ini memakai topeng menutupi perasaannya. Dia merasakan dia jatuh cinta dengan kamu, tetapi atas alasan-alasan yang tertentu, kondisi yang tidak mendukung, yang tidak memungkinkan, membuatkan dia mundar-mandir maju mundur, tarik hulur dalam perhubungan ini. Dia tidak pasti. Jika berlandaskan perasaan, dia memiliki perasaan yang sangat besar untuk memiliki kamu. Tetapi mungkin ada sesuatu yang tidak memungkinkan, membuatkan dia merasa bersalah. Maka dia walaupun sangat mencintai kamu, dia memakai topeng. Energi kedua, dari awal lagi, orang ini sudah menyedari akan titik kelemahan kamu, maka dia melihatkan kamu seorang cowok atau cewek yang baik. Dia cuba memanfaatkan kamu dengan memakai topeng agar kelihatannya dia membalas cinta kamu. Nah, teman-teman, apakah dia berada di energi pertama atau energi kedua? Jawapan itu terletak di hati kamu. Kamu tidak perlu menafikannya, tidak perlu membuat personal reading pembacaan peribadi, menghabiskan wang kamu, pergi ke semua tarot reader yang ada, kerana jawapan itu secara tulus akan saya berikan pencerahan itu di sini Kamu ada jawapan itu. Kecuali kamu menafikannya. Apakah dia jatuh di energi yang pertama atau energi yang kedua? Wearing a mask. Atau simply, teman-teman sama ada dia seorang yang baik ataupun tidak. Orang yang baik benar-benar mencintai kamu tetapi merasakan kondisi tidak mendukung, maka dia seperti tarik hulur dan terpaksa memakaikan topeng agar kamu tidak dapat menangkap perasaannya yang sebenar. Itu energi yang pertama. Energi yang kedua, dia hanya ingin memanfaatkan mungkin dari segi keuangan, tubuh badan kamu, merasakan kamu ini senang untuk dipijak. Di Malaysia kita katakan seperti boleh naik ke kepala kamu, teman-teman. Boleh this person can conquer you, seperti dapat mengawal kamu. Maka dia memakai topeng, melihatkan kepada titik kelemahan kamu, dia mampu kontrol, mengawal kamu, menggunakan keuangan kamu, menggunakan segala kebaikan hati kamu, memanfaatkan kamu dari tubuh badan ataupun dari segi keuangan di sini. Nah, apakah jawapan yang lebih tepat? Jawapan itu terpulang kepada kondisi masing-masing. Kerana ini pembacaan umum yang menarik ramai energi dan ini general reading, teman-teman maka agak sukar untuk saya khususkan kepada seseorang kerana ini pembacaan yang terbuka. Dan saya juga menarik energi yang ketiga kerana energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik. Beberapa di antara kamu di sini juga memakai topeng, seperti tidak menunjukkan perasaan kamu yang sebenarnya kepada orang ini. Nah, mungkin ini adalah energi kamu. Kerana kamu sepertinya saya lihat di sini walaupun kamu benar-benar mencintai orang ini, tetapi kamu seperti tahu diri kamu seperti cuba membatasi diri, mungkin kerana cinta ini tidak memungkinkan. Maka kamu seperti tidak dapat maju ke depan di dalam hubungan ini. Kita akan lihat dengan lebih jauh Siapakah dia yang sedang kamu fokuskan saat ini? Beberapa di antara kamu hubungan ini sudah pun berakhir. Kerana kamu sepertinya menyedari dan dapat menanggalkan topeng ini dari wajahnya. Nah,
Itu terpulang, apakah dia jatuh ke energi yang pertama tadi atau energi yang kedua. Apapun itu, beberapa di antara kamu kini mulai bijaksana, getting very smart, menyedari mungkin kamu dipergunakan, dimanfaatkan, kamu akhiri hubungan ini, menguatkan semangat kamu dan kamu maju ke depannya tanpa sedia. RIP, rest in peace. Hubungan ini sudah berakhir. Tetapi teman-teman, saya merasakan ya, untuk kamu yang sudah mengakhiri hubungan ini, kamu cuba memulakan kehidupan yang baru dengan mendapat semangat yang baru, melakukan satu perubahan kerana kamu hanya menganggap segala ini adalah sebuah pembelajaran supaya kedepannya setelah menanggalkan topeng ini, kamu dapat kedepannya menjadi versi yang lebih baik. Nah, di sini teman-teman, orang ini banyak mengajar kamu. Itu maksud saya ya. Dia banyak memberikan kamu pelajaran. Sama ada pelajaran itu pelajaran-pelajaran yang indah. Mungkin juga ya ada memori-memori yang indah dengan orang ini. Maka kamu ambil mana yang positif saja. Tetapi beberapa di antara kamu sudah cuba mengakhiri atau sudah mengakhiri hubungan ini. Sama ada masih memproses ya untuk mengakhiri hubungan ini atau hubungan ini sudah berakhir. Nah, di sini teman-teman kamu bertanyakan ya, apakah dia benar-benar telah berganjak pergi atau sudah move on, pergi meninggalkan kamu, membuka lembaran yang baru. Palm tree, stability. Beberapa di antara dia pergi meninggalkan hubungan ini atas alasan-alasan untuk memperkukuhkan kehidupannya, untuk memperbaiki diri, menstabilkan keadaan keuangan dan juga merasakan ya, mungkin dia tidak cukup baik untuk kamu. Merasakan mungkin ya, mungkin pendapatan kamu yang menonton ini jauh lebih baik daripada si dia. Mungkin kamu mempunyai lebih dari satu sumber pendapatan, mempunyai perniagaan perusahaan sendiri, membuatkan dia merasakan dia juga harus memperbaiki daripada malas gerak, cuba memperbaiki kehidupannya. Dari segi perasaannya, setelah hubungan ini diakhiri, setelah kamu berjaya menanggalkan topeng orang ini, ataupun kamu menanggalkan topeng, saya menangkap seperti orang ini ya, kerana kad ini dibuka ke depannya. Apabila dia melihatkan kepada cermin yang besar ini, kamu lihat gambar pertama ini teman-teman ya. Gambar yang pertama ini menunjukkan ada gambar hati. Setelah berpisah atau hubungan mulai dingin, saling tidak mengabari, mungkin dia pergi meninggalkan tanpa ada sebuah kata-kata, membuatkan kamu merasakan hubungan ini mungkin sudah RIP. Tetapi di sini saya menangkap ya, kad pertama dan palm tree ini, orang ini mulai menyedari ya, apa yang dia tawarkan kepada kamu sepanjang perhubungan kamu bersama dengan dia. Dia menyedari ke depannya setelah meninggalkan kamu, setelah berganjak pergi, dia menyedari sebenarnya perasaan dia seperti mulai utuh. Seperti orang yang dia cari, walaupun kamu adalah orang yang dia banyak lukai, kamu adalah orang yang benar-benar dapat memahami si dia. Kamu dapat bertahan dengan dia selama ini. Tidak ada orang lain yang dapat bertahan dengan si dia ini dengan tanpa penjelasan, acuh tak acuh, ketimbang dengan diri kamu. Ini membuatkan orang ini berfikir. Saya merasakan ada koneksi spiritual di antara kamu dengan orang ini. Sama ada dia telah pergi meninggalkan, kamu menamatkan perhubungan. Saya merasakan daripada palm tree ini ada koneksi ya, seperti akar-akar yang benar-benar masuk ke dalam tanah, dan akar-akar ini menguatkan tanah-tanah di sekelilingnya, membuatkan kamu terkoneksi dengan orang ini. Dia merasa agak terkejut ya, kerana kamu mampu menanggalkan topengnya. Beberapa di antara kamu dapat menangkap, jika dia jatuh kepada energi yang pertama tadi, kamu dapat menangkap perasaan sebenar dia kepada kamu, atau jika dia jatuh kepada energi yang kedua tadi, dia sudah menyedari yang kamu menyedari, yang dia hanya memanfaatkan diri kamu. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia yang sedang kamu fokuskan saat ini dan bagaimanakah energi si dia? Siapakah dia yang sedang kamu fokuskan saat ini? The Phoenix, new face, rekindle. Teman-teman, walaupun kamu dengan dia mungkin terpisah sejenak, tidak mengabari, mendinginkan hubungan,
silent treatment, saling berjauhan. Tidak kira lah ya jika ini adalah hubungan long distance relationship atau kamu berjarak dari segi hati dengan orang ini. Sepertinya ke depan teman-teman ya, bersebelahan dengan palm tree, apabila dia menyedari ada keutuhan, perasaan security bersama dengan kamu, sepertinya dia ingin mentransformasikan hubungan. Sepertinya teman-teman ya, saya merasakan ke depan nanti, orang ini yang pergi meninggalkan kamu, pasti akan kembali. Ada sesuatu ya seperti unfinished business yang dia sedari, dia harus pulang. Saya tiba-tiba menangkap ya, ada sesuatu yang dia miliki, atau kamu menyimpan sesuatu yang dimiliki oleh orang ini, tidak sempat diberikan kembali kepada dia atau dipulangkan kepada orang ini sewaktu dia pergi meninggalkan. Nah, ini bukan sahaja dorongan untuk dia kembali mendapatkan sesuatu yang dia miliki tetapi kamu menyimpannya, tetapi saya merasakan ada sesuatu yang ingin dia perbetulkan ke depannya dengan kamu. Seperti unfinished business, sesuatu yang juga tidak disettlekan. Ada satu seperti penjelasan yang harus dia berikan, bukan saja kepada kamu teman-teman, tetapi juga mungkin ya kepada keluarga kamu. Nah, saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi seperti ini. Mungkin ada sesuatu barang yang sepatutnya diberikan kepada dia, tetapi kamu menyimpannya. Nah, ini membuatkan energi kamu dengan dia terkoneksi. Dia mungkin akan kembali mendapatkan, bukan saja kembali untuk mendapatkan barang itu, tetapi juga untuk memperbaiki hubungan ke depannya. Rekindle, seperti reunion, bertemu kembali. Dan seolah-olah saya menangkap energi teman-teman ya, ada sebuah penjelasan yang harus dia berikan, bukan sahaja kepada kamu, tetapi juga kepada keluarga kamu. Apakah orang ini juga mengenali? Mungkin pernah ya makan bersama keluarga kamu. Mungkin keluarga kamu pernah menganggap dia ya seperti keluarga sendiri, maka dia terhutang budi. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi seperti itu, maka dia harus kembali ke depannya. Healthy choices. Teman-teman, saat ini saya merasakan kamu dan dia masing-masing membuat pilihan yang lebih baik ya ke depannya, seperti memperbaiki kehidupan, tidak begitu tertumpu atau seperti mengharapkan hubungan ini kerana kamu tidak pasti apakah dia benar-benar sekadar menggantungkan hubungan ini ataupun akan kembali ke depannya. Orang ini juga tidak memberikan kepastian, tidak ada kejelasan dari dia, maka kamu dengan dia seperti I go my way, you go your way. Masing-masing cuba memperlihatkan ya, menjalankan kehidupan masing-masing dahulu dan seperti menggantungkan situasi ini. Maka kita ke tema readingan hari ini, apakah dia benar-benar telah berganjak pergi, sudah move on dari kamu, atau apakah ke depannya dia akan kembali? Nah teman-teman, berlandaskan kad-kad yang berdiri di sini teman-teman ya, saya merasakan ada sesuatu yang akan membuatkan orang ini kembali ke depannya mencari kamu. Ada sesuatu yang harus diambil dari kamu, penjelasan yang harus diberikan, bukan saja kepada kamu, tetapi juga kepada keluarga kamu. Mungkin ya, kamu mengenali keluarga dia, atau dia juga turut mengenali keluarga kamu. Nah, energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Kamu cuma ambil yang mana sesuai sahaja. Yang mana sesuai bergema di hati kamu, maka itulah energi yang resonate dengan kondisi kamu. Nah, soalan saya di tema readingan hari ini, apakah dia benar-benar telah berganjak pergi atau telah pun move on dari kamu for sure? Kita inginkan kepastian teman-teman ya, maka kita cuba dapatkan kepastian itu melalui kad ini. Teman-teman, jika setakat ini kamu merasakan dapat membantu saya, kerana ini adalah general reading, cuba membantu saya dengan memfokuskan ya energi orang ini di sini agar kita dapat menarik energi si dia ini dengan lebih tepat. Apakah dia benar-benar telah nekat ya berganjak pergi meninggalkan kamu atau has completely move on from you? Baik teman-teman, saya akan gunakan intuisi untuk menarik kad-kad di sini ya. Wow, di sini to the sea teman-teman. Sepertinya teman-teman, saya merasakan ya, kad pertama menunjukkan orang ini sebenarnya lebih memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Saya tidak merasakan dia benar-benar ingin pergi meninggalkan kamu, tetapi lebih merasakan dia tidak tahu ke manakah arah tujunya hubungan ini. Ini bukan kata-kata saya. Kamu lihatkan ya, daripada gambar ini sahaja, berada di tengah lautan,
Mungkin hubungan long distance relationship, keberadaan yang jauh dari satu sama lain. Jika saya lihatkan ya, walaupun saya rabun mata teman-teman ya, saya dapat melihat ya, ini adalah seorang cewek, tidak tertakluk kepada gender, tetapi posisi kepala dia tertunduk, menunjukkan kesedihan untuk berlayar pergi to the sea, di tengah lautan ini dengan tidak ada arah tujunya. Nah, angka 7 ini menunjukkan seseorang yang tidak suka dikekang, berjiwa petualangan dan juga masih mencari. Seperti quest ya, ada sebuah pencarian. Berangka 7 ini sebenarnya teman-teman ya, seorang yang akan mencari dan mencari dan mencari dan tidak pasti. Maka di sini saya melihatkan dia lebih memasrahkan hubungan ini di tangan takdir. Kerana dia merasakan mungkin ada perbezaan dengan kamu, hubungan yang tidak mendapat dukungan, mungkin dari orang tua, mungkin seperti cinta bersegi-segi teman-teman ya, keberadaan yang jauh dari satu sama lain, mungkin banyak yang perlu dikorbankan untuk bersama-sama dengan kamu. Nah, di sini soalannya, jika ini adalah LDR, long distance relationship, siapakah yang akan mengorbankan ya status penghijrahannya? Maksudnya kerana perlu migrasi ya, you have to migrate. Sama ada kamu ke negaranya atau dia datang ke sini. Banyak yang perlu dikorbankan. Sebenarnya teman-teman, long distance relationship ini bukanlah perkara yang mudah. Perkara yang banyak ujiannya. Di sini saya lebih melihatkannya ya, sama ada ini hubungan LDR ataupun tidak, orang ini benar-benar pergi kerana dia memasrahkan hubungan ini. Unfinished symphony. Sudah saya tarik dari awal tadi ya, unfinished business. Dia menyedari sewaktu dia menggantungkan kamu, ada perkara-perkara yang belum diselesaikan dengan kamu dengan secara baik. Pergi tanpa berkata-kata, menggantungkan tanpa kata-kata yang jelas. Kerana kamu tahu apa teman-teman? Jawapannya, dia sendiri tidak tahu bagaimana untuk memberitahu kamu di sini. Maka dia berganjak pergi ya, menyedari ada banyak yang tidak diselesaikan dengan kamu dengan secara baik. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Chaos and conflict. Pemergian orang ini menyebabkan keadaan yang huru-hara. Konflik batin di hati kamu, konflik batin di hati dia. Ada ya, mungkin ada keluarga yang bertanya. Kamu mungkin merasakan sangat malu ya untuk memberitahu kepada ibu, ayah atau keluarga kamu, sanak saudara kamu dengan kemanakah pergi orang ini, tiba-tiba hilang dari hidup kamu. Ini akan memalukan kamu. Kerana mungkin dia pergi begitu sahaja. Dan apatah lagi jika dia mengenali keluarga kamu, pernah makan malam bersama, makan tengah hari bersama, pernah datang spending time ya, meluangkan waktu dengan keluarga kamu, ini akan memalukan kamu, creating chaos and conflict ya, membuatkan keadaan huru-hara. Nah, jika kamu bersikap terus terang, ini pasti akan membuatkan kamu malu kerana akan ada soalan yang bertanya mengapakah dia pergi meninggalkan. Ini akan menjatuhkan ya harga diri kamu, maruah kamu. Jika kamu benar-benar seorang yang jaim, menjaga image, dia akan menjatuhkan seperti reputasi kamu. Kerana orang ini tiba-tiba menghilang, berganjak pergi tanpa memberitahu kamu. Benar-benar orang ini ya teman-teman ya, membuatkan keadaan kelam kabut di dalam hidup kamu. Keadaan yang tidak tentu arah. Sudahlah dia menggantungkan hubungan. Keadaan pula membuatkan kamu benar-benar konflik batin. Tetapi kerana kamu begitu mencintai orang ini ya, saya menangkap perasaan yang begitu dalam seperti cinta mati ya. Kamu sanggup memakai topeng, mungkin ya memberitahu keluarga kamu, sanak saudara, ibu dan ayah yang keadaan dengan orang ini baik-baik saja. What energy is that? Memakai topeng demi menjaga harga diri kamu. Orang ini menyudutkan kamu teman-teman. Making chaos and conflict. Nah, contoh jika orang tua kamu mengenali dia, pasti akan bertanya, kemanakah pergi orang ini? Seseorang yang pernah kamu dating, yang sering bersama dengan kamu. Nah, bagaimana kamu akan membuka mulut jika kawan-kawan kamu juga pernah mengenali si dia? Bukankah ini sesuatu yang agak memalukan kamu? Ini, kamu terpaksa menggunakan topeng energi keempat. Kerana kamu tidak tahu bagaimana ya untuk mengeksplainkan, menerangkan kemanakah perginya ya, hilangnya orang ini. Ini membuatkan chaos and conflict. Dan saya merasakan dari sisi yang lain,
Orang ini mengalami chaos and conflict di hidupannya. Maksudnya mungkin dia memiliki pasangan, atau dia merasakan kamu punya pasangan. Kamu sesuaikan saja. Dia merasakan terlalu banyak konflik. Apabila dia berurusan dengan kamu, maka dia berpasrah dan pergi belayar meninggalkan hubungan ini secara perlahan-lahan. Kerana dia merasakan teman-temannya tidak tahu lagi teman-teman apa yang harus dia utarakan kepada kamu di sini, dan dia tidak pasti ke depannya bagaimana. Jika keadaan di antara kamu dan dia semakin hari semakin serius, ke manakah arah tuju hubungan ini? Kerana sudah pasti beberapa di antara kamu akan inginkan sebuah kepastian dari si dia. Ke manakah, adakah dia akan bernikah dengan kamu, atau dia hanya akan mendiamkan kondisi ini sahaja? Kita akan lihat lagi. Go the distance. Teman-teman, beberapa di antara dia sepertinya mengejar cita-cita, mempunyai target. Setelah dia bingung, tidak pasti ke manakah arah tuju hubungan ini, dan tidak pasti bagaimana untuk memberikan kamu sebuah keputusan dan kejelasan, dan at the same time, pada waktu yang sama, dia mempunyai target yang perlu dikejar. Mungkin orang ini seorang yang sangat bercita-cita, sangat gila kerja, sangat gilakan kepada status, ingin memperbaiki kehidupannya. Seperti jika orang lain boleh kaya, dia juga ingin kaya. Jika orang lain boleh mempunyai status yang tinggi, dia juga ingin memiliki itu. Maka kerana cenderung mengejar, ada kalanya dia terpaksa meninggalkan kamu dahulu. Nah, yang pasti dia sudah pergi. Apakah dia benar-benar pergi atau dia akan kembali? Itu adalah persoalannya. Dari kad yang berdiri tegak ini, saya merasakan ke depannya dia akan datang kembali kepada kamu. Nah, di sini kita akan melihat teman-teman apakah benar-benar orang ini telah berganjak pergi atau telah move on dari kamu. Saya merasakan ada cita-cita, ada sesuatu yang perlu dia kejar. Dia merasakan kamu ini bersebelahan dengan chaos dan konflik. Dia merasakan hubungan ini seperti menghalang, menghambat pergerakan si dia. Dia merasakan kamu ini seperti satu blockage yang menghambat cita-citanya. Maka sudah saya sebutkan awal tadi kamu berdealing dengan seorang yang mementingkan diri. Walaupun dia membuatkan kamu seperti in seven heaven, terapung-apung di langit ketujuh, tetapi dia seorang yang self-absorbed. Apabila ada kepentingannya, dia terpaksa meninggalkan kamu, pergi. Kerana kamu berdiri dengan seorang yang self-centered, mementingkan dirinya. Apapun keputusan yang dia ambil, dia duluan, kamu kemudiannya. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi yang seperti Aries, Leo, Sagittarius. Dan ada beberapa mungkin melibatkan Earth element, Capricorn, Taurus, Gemini, Libra, Aquarius. Begitu teman-teman Orang yang akan memprioritasikan diri mereka jika ada perkara-perkara yang penting ketimbang diri kamu. Self-absorbed. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi Chop wood. Teman-teman, ada banyak yang perlu dia bersihkan saat ini. Setelah ada chaos and konflik, dia pergi meninggalkan kerana ada beberapa perkara yang perlu dia bereskan. Energi atau perkara-perkara yang perlu dia clearkan like clearing the mist. Mungkin mempunyai masalah keluarga, di perusahaannya atau bersama dengan pasangannya yang perlu dia bersihkan. Energi yang sudah agak lama yang perlu dia selesaikan. Walaupun di sini dia ada unfinished symphony dengan kamu, maka dia terpaksa berganjak pergi. Saya tetap merasakan ke depannya orang ini akan kembali. Nah, persoalannya, saya tidak menyarankan kamu untuk menanti. Lakukanlah sesuatu yang berfaedah, yang memanfaatkan kamu. Buka hati kamu untuk orang lain. Kerana tidak ada kepastian dari si dia. Nah, jika kehidupan kamu semakin hari semakin baik, penampilan kamu semakin hari semakin cantik dan lebih tampan, maka orang ini sudah pastinya akan bosan dengan apa yang dia lakukan, dan ke depannya, the law of attraction akan kembali. Dia akan kembali mengejar kamu setelah kamu memasrahkan. Seperti dia memasrahkan hubungan ini sebelum dia berganjak pergi. Di sini teman-teman nah kamu lihat teman-teman, seiring kad ini terbuka, kamu lihat unfinished business dengan kamu adalah kad kedua. Kad pertama dia memasrahkan hubungan ini, kemudiannya menyedari ada perkara-perkara yang tidak diselesaikan dengan baik dengan kamu. Seperti contoh tidak memberi nafkah,
Itu mungkin salah satu contohnya, membuatkan ini chaos and conflict di kehidupan kamu. Kerana dia mengejar sesuatu yang hanya mementingkan dirinya, keuntungannya, kepentingannya. Kerana banyak yang perlu dia bereskan. Kedepannya, kad yang buka ini adalah mending, memperbaiki segala sesuatu seperti the phoenix, new face. Orang ini ada beberapa di antara dia ya yang perlu bangkit semula daripada ashes. Mungkin teman-teman ya, keterpurukan keuangan atau dia benar-benar lost a business deal yang membuatkan dia benar-benar tidak ada uang. Maka dia perlu seperti starting from nol, bekerja keras, mungkin hilang uangnya dalam sebuah investment. Maka dia perlu mendapatkan semula kedudukan dia yang seperti sebelum ini. Dan kedepannya setelah semua ini selesai, dia akan mending teman-teman. Datang kembali untuk memperbaiki hubungan. Beberapa daripada dia mungkin merupakan energi mantan kamu ya. Seorang suami atau isteri yang meninggalkan anak-anak ini bersama dengan kamu dengan cara yang tidak begitu bertanggungjawab. Di sini saya juga merasakan selain daripada energi itu, ini mungkin seseorang dari masa lalu kamu yang pernah kamu kenali sewaktu kamu kecil. Ada memori-memori dengan orang ini dan kedepannya ya, memori-memori yang mengikat si dia membuatkan dia kembali kerana harus mending, memperbaiki hubungan di antara kamu dan dia. Maka saya merasakan orang ini yang telah pergi ya, telah berganjak pergi atau move on dari kamu hanyalah untuk sementara waktu. Juga seperti energi-energi card ini, ada kalanya tema itu sama tetapi pembacaan tidak akan pernah sama. Kamu tahu teman-teman, sebagai seorang tarot reader, saya pernah terhilang footage video. Dan apabila saya ingin membuatkan tema yang sama, pembacaan itu begitu berbeza sekali. Kerana energi pembacaan daripada setiap kad-kad ini sering berubah-ubah. Maka kamu disarankan untuk bersikap positif walaupun keadaan sekarang begitu membuatkan hati kamu seperti hancur ya. Kamu merasakan begitu pasti, begitu yakin kamu tidak mempunyai peluang. Nah, ketika kamu benar-benar pasrah, merasakan kamu kehilangan semua peluang-peluang itu, that is where you are wrong. Apabila semua pintu-pintu itu tertutup, Tuhan pasti akan membuka tingkap, walaupun satu tingkap, from heaven for you. Pasti ada akan cahaya yang datang kepada kamu. Yakinilah itu teman-teman ya. Kedepannya energi yang sering berubah-ubah daripada setiap pembacaan, manusia juga boleh berubah teman-teman. Tidak ada kepastian walaupun kita diikatkan dengan sebuah ikatan pernikahan. Masih ada yang bercerai, masih ada yang berpisah. Tidak ada kepastian yang tertentu di dalam hidup ini. Tidak ada sesuatu pun ya yang untuk selama-lamanya. Nah, when you get this understanding sebagai dasarnya, kamu akan mulai bersikap positif. Orang ini kedepannya teman-teman, saya tidak menyarankan kamu untuk menanti, menunggu ya, kerana dia perlu memperbaiki. Maka kedepannya dia pasti akan kembali. Kerana dia sedar sewaktu dia pergi, menggantungkan kamu, unfinished symphony. Sebenarnya saya merasakan jauh di lubuk hati orang ini yang terlalu dalam ya. Walaupun dia sangat mementingkan dirinya, ada sisi ego ya dari orang ini. Tetapi saya merasakan juga pada waktu yang sama, ada belas kasihan dan kasih sayang. Dia bukan completely a bad person. Bukan 100% orang yang tidak baik. Jangan lupa, orang ini pernah mencintai kamu. Kamu pernah mencintai dia. Kedepannya dia akan mending teman-teman. Akan kembali. Kerana saya merasakannya come to edge. Come to edge as the bottom of the deck di sini menunjukkan dengan jelas ya. Kerana beberapa di antara dia, perasaan itu untuk kamu ya. Saya merasakan beberapa di antara si dia ini menjalankan hubungan yang sangat berisiko dengan kamu yang hampir-hampir dia terjatuh ya. Tetapi dia tetap mengambil risiko ini untuk mencintai kamu. Kenapa? Kerana perasaan yang berbunga-bunga. Maka jika ada perasaan yang begini dalam, walaupun dia hampir jatuh, dia masih mengambil risiko untuk mencintai kamu, bersama dengan kamu. Saya merasakan ke depannya, orang ini akan mengambil risiko untuk kembali untuk kamu. Saya tidak percaya teman-teman ya, yang ini adalah energi yang untuk selama-lamanya. Dia berganjak pergi atas alasan-alasan yang tertentu. Dia tidak move on for good. Ada sesuatu yang perlu dia selesaikan. Kerana saya merasakan daripada bottom of the deck ini, mungkin ada beberapa yang menjalankan hubungan yang agak berisiko di sini. Mungkin kamu dengan dia mempunyai perbedaan-perbedaan, atau ini adalah simply cinta terlarang. Cinta yang sebenarnya teman-teman ya, daripada awal lagi tidak seharusnya dimulakan.
Tetapi kamu tahu teman-teman ya, hati dan perasaan ini agak sukar untuk kita kawal. Maka teman-teman, orang ini sepertinya menjalankan sebuah hubungan yang sangat berisiko, cinta yang sembunyi-sembunyi dengan kamu. Maka terpaksa berganjak pergi untuk sementara waktu. Nah, mungkin kamu akan bertanyakan, tapi Kak, dia sudah pergi agak lama. Teman-teman, lama itu hanya kategori kamu. Setengah daripada kita merasakan 6 bulan itu sudah agak lama, teman-teman ya. 6 bulan itu rasanya seperti 10 tahun. Ada orang merasakan 2 minggu itu seperti 10 tahun. Nah, ini terpulang kepada kamu masing-masing. Lama pada kamu, tidak lama pada dia. Mungkin kamu banyak masa yang diluangkan, maka kamu merasakan, wow, it takes forever untuk dia kembali. Tetapi untuk dia yang sibuk mengejar cita-citanya, 1 tahun, 2 tahun itu seperti 1 minggu, 2 minggu. Nah, kita harus melihat kepada perspektif yang berbeza di sini, sudut pandang orang lain. Nah, teman-teman, di sini saya ingin melihatkan ya. Saya ingin menjawab dengan jelas di sini. Orang ini memang pernah ataupun sudah berganjak pergi dari kamu, tetapi saya tidak merasakan yang dia move on for good. Maksudnya ke depannya akan kembali to rekindle dan akan kembali mending, memperbaiki hubungan ini dengan kamu. Kita lihatkan teman-temannya dari kad ini, apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini. Seseorang yang kamu sudah merasakan ya, dia telah berganjak pergi, yang kamu sudah merasakan dia move on dari kamu. Itu menurut kamu. Kita lihatkan dari segi perasaan si dia. Apakah yang sedang dirasakan kepada kamu? Wow, kamu lihat teman-teman, Two of Pentacles. Orang ini terpaksa mengimbangi segala sesuatu di sini. Ada sesuatu yang perlu dia balancekan. Dia seperti pelin-pelan, tidak tahu keputusan apakah yang harus dia berikan kepada kamu ya. Maka mungkin ada yang pergi kerana tidak dapat memberikan sebuah jawapan kepada kamu atau kejelasan ke atas hubungan ini. Dan saya merasakan orang ini sering menunda-nunda, membuatkan kamu ternanti-nanti kerana dia tidak pasti. Dan saya menangkap dengan jelas ya, mungkin ada energi cinta segitiga di sini, cinta terlarang dan sebagainya. Nah, ini membuatkan teman-teman ya, Five of Swords ya. Ada beberapa di antara dia yang cuba menyakiti hati kamu agar kamu yang memutuskan. Dia cuba memutarbelikkan fakta kerana agak sukar ya untuk dia memutuskan hubungan ini dengan kamu sebelum dia pergi. Maka apa yang dia lakukan adalah seperti sebuah manipulasi, sengaja menyakiti kamu, sengaja mewujudkan sebuah pertengkaran dengan kamu. Cari pasal teman-teman ya. Di Malaysia kita kata cari pasal. Sengaja cuba spark ya, menyalakan api kemarahan kamu, cari pasal ya, supaya kamu mulai bertengkar ya, berselisih faham dengan si dia, dan maka adalah ya yang bertukar kata-kata kesat pada satu sama lain, dan ini dengan secara naturalnya membuatkan kamu pergi meninggalkan. Nah, orang ini cerdik. Dia sengaja kerana dia tidak pasti ya apakah kata-kata yang tepat untuk diberikan kepada kamu. Mungkin dia merasakan dia harus berundur. Dia sengaja spark ya. Spark itu apa teman-teman ya? Mewujudkan pertengkaran secara sengaja agar kamu dengan dia akan berkelahi, bertengkar. Maka ini akan membuatkan kamu patah hati dan bergerak pergi. Nah, ini tidak membuatkan dia yang meninggalkan kamu, tetapi seperti dia pandai membuatkan kamu yang pergi meninggalkan dia. Orang ini cerdik loh teman-teman ya. Sengaja menyakiti hati kamu kerana dia pelin-pelan. Dia tidak tahu apa yang harus dia lakukan di sini, maka sengaja menyakiti hati kamu. Kemudiannya apabila hati kamu disakiti, ini akan memudahkan dia untuk beredar pergi. Padahal teman-teman, pertengkaran ini disengajakan. Kamu jelas ya, orang ini penuh dengan tricks teman-teman ya. A very tricky person kerana dia ada kepentingannya yang sendiri. Jangan lupa dia seorang yang mementingkan diri. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Banyak kad yang terjatuh. Di sini ada Four of Swords ya teman-teman. Saya merasakan saat ini dia kelelahan dari segi fikirannya. Sebenarnya teman-temannya, orang ini seperti tidak mahu, tidak begitu bersetuju ya dengan perpisahan ini. Dia seperti melakukan sesuatu yang tidak bersesuaian dengan keinginan dia.
Tetapi bersebelahan dengan Five of Swords ini, saya merasakan dia sengaja melakukan ini. Beberapa di antara kamu dengan dia sudah lama silent treatment ya, tidak berkomunikasi dengan satu sama lain. Ada yang sudah agak lama ya, dan orang ini seperti menghindar ya, menyembunyikan dirinya dari kamu dan sengaja melakukan ini walaupun sebenarnya ini bukanlah sesuatu yang dia inginkan. Saya merasakan dia kelelahan ya, kerana dia tidak tahu teman-teman. Dia benar-benar tidak tahu, kebingungan ya. Sudah benar-benar tidak tahu bagaimana untuk membawa hubungan ini ke depannya. Maka dia banyak memikirkan kamu sewaktu dia berehat. Apakah tindakan yang dia lakukan ini, walaupun dia sengaja menyakiti kamu di sini ya, maka sewaktu dia berehat dia ada perasaan bersalah. Dia ada perasaan bersalah melakukan ini ke atas diri kamu. Walaupun dia mungkin keseorangan, sedang cuba melelapkan matanya, berehat walaupun dalam kondisi lelah, dia tetap merasakan dia sudah mengecewakan kamu. Itu yang sedang dia rasakan ya. Di dalam kelelahannya ada rasa bersalah teman-teman. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Di sini ada temperance teman-teman ya. Sewaktu dia berehat, dia cuba memikirkan ya, kenapa dia melakukan ini kepada kamu. Padahal kamu adalah seorang yang benar-benar baik ya. Banyak mendukung dia. Kerana kamu tahu teman-teman, dia merasakan ya, dia tidak dapat memberikan kamu sesuatu yang terbaik. Dia merasakan kamu deserve ya, seseorang yang lebih baik daripada dirinya. Kerana kamu ini seperti seorang bidadari, seorang angel bagi si dia. Dan kini teman-teman, dia merasakan begitu lelah dan sedang cuba introspeksi diri dan cuba healing daripada semua ini. Kerana sewaktu dia berganjak pergi meninggalkan kamu, ada unfinished symphony. Sesuatu yang tidak diselesaikan dengan kamu dengan cara yang baik. Maka di sini teman-teman, dia tidak dapat berehat dengan baik ya. Perlu healing. Seperti berfikir ya, apakah ke depannya dia dapat datang kembali? Apakah ada harapan? Kerana di sini ada rainbow, ada pelangi teman-teman ya. Apakah ada harapan di ke depannya? Sewaktu dia berehat, dia memikirkan teman-teman, apakah masih ada harapan untuk dia kembali memperbaiki hubungan ini? Kerana sebenarnya daripada lubuk hatinya yang paling dalam, dia ingin hubungan yang sangat harmonis dengan kamu. Sewaktu dia pergi, dia tidak ingin wujud kebencian ataupun ada perasaan dendam yang diwujudkan secara tidak langsung pada diri kamu. Maka dia membawa ya perasaan bersalah sewaktu dia berganjak pergi. Dia takut teman-teman ya ke depannya, apakah ada harapan untuk kembali? Kerana dia hanya ingin mewujudkan hubungan yang harmonis dengan kamu. Tetapi dia tidak pasti ya, setelah apa yang dia lakukan, dia tidak pasti bagaimanakah ke depannya dengan kamu. Nah, kita akan lihat lagi ya. Apakah yang dia rasakan kepada kamu saat ini? Teman-teman, beberapa di antara dia merasakan ya, mungkin ya jika dia tidak menghubungi kamu, kamu juga tidak dapat menghubungi dia. Dia merasakan mungkin ada beberapa di antara kamu yang sudah bernikah, menjumpai orang yang tepat. Kini kamu sudah bernikah dengan orang yang kamu cintai, orang baru. Dan dia bertanya-tanyakannya, apakah kamu masih memiliki perasaan yang utuh buat si dia? Apakah kamu baik-baik saja? Adakah kehidupan kamu baik-baik saja tanpa dia? Kerana saya merasakan dengan begitu kuat ya, mungkin beberapa di antara kamu di sini berdealing dengan seseorang yang sudah mempunyai rumah tangga. Nah, ini yang perlu dia imbangi ya, antara kamu dengan keluarga atau pasangannya. Apatah lagi jika melibatkan anak-anak. Dia berfikir teman-teman, apakah jika kamu seorang yang single dia kenali, mungkin dia yang berkeluarga contohnya, adakah kini setelah memblokir kamu untuk sekian lama, kamu sudah menjumpai buah hati kamu yang baru? Apakah kamu sudah bernikah atau kamu masih menanti si dia? Kerana dia menyedari akan perasaan kamu yang begitu dalam tentang si dia ya. Kerana di sini ada 7 heaven teman-teman ya. Kamu terapung-apung dibuatkan oleh si dia ini. Apakah kamu masih menyimpan perasaan yang tertentu buat si dia? Dia penasaran teman-teman ya. Ada sisi ingin bertemu dengan kamu ke depannya, tetapi dia tidak tahu apakah masih ada harapan untuk dia datang untuk bertemu dengan kamu, mending ya, memperbaiki sesuatu ke depannya. Kerana ada sedikit sisi ya yang tidak dia akui ya, kerana dia memakai topeng bahawa kamu adalah belahan hati si dia.
Mungkin beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seorang yang berzodiak Sagittarius ya. Kerana Sagittarius adalah zodiak yang paling kuat hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, orang ini banyak membohongi kamu ya sepanjang perhubungan kamu berdua. Sebenarnya beberapa di antara kamu di sini mengetahui ini, tetapi cuba menafikan dengan memakai topeng. Dia banyak berbohong dengan kamu. Adakah bohong ini white lies, sebatas bohong yang baik demi kebaikan, ataupun untuk menutupi ya masalah-masalah si dia kerana dia cuba mengimbangi dengan pasangannya. Tetapi sepanjang dia menjalankan hubungan ini dengan kamu, banyak yang dia tutupi. Tetapi saya merasakan teman-teman ya, orang ini walaupun sudah berganjak pergi move on dari kamu, sebenarnya dia masih ya mengingati kamu sehinggalah saat ini. Dia tahu teman-teman ya, ada yang curi-curi pergi meninggalkan hubungan ini tanpa pengetahuan kamu. Kerana dia mungkin seorang yang sudah berpasangan. Dia membawa rasa bersalah yang turut serta ya bersama dengan dirinya sewaktu dia pergi, dan dia sepertinya mengalami kesukaran ya walaupun dia sudah move on, mengalami kesukaran untuk membersihkan energi-energi ini. Ada rasa bersalah dan ingin datang kembali ke depannya untuk memperbaiki ini. Kerana jika dia berterusan membawa rasa bersalah ini, dia tidak akan pernah bahagia atas apa yang dilakukan kepada kamu. Saya juga merasakan ada energi beberapa di antara dia yang juga turut menafikan perasaannya sendiri, seperti sabotaj ya, perasaan yang dia miliki untuk kamu, kerana di sini dia merasakan hubungan ini terlalu berisiko. Nah, di sini teman-teman ada Four of Pentacles. Ada beberapa di antara dia yang bukan saja menggantungkan hubungan ini dengan kamu, tetapi dia merasakan perasaan ini stuck dengan si dia. Energi-energi yang tidak dapat dia bersihkan. Seperti walaupun dia pergi meninggalkan kamu, tetapi sepertinya dia membawa kamu bersama dengan dia. Dia terpaksa bertahan ya dengan energi-energi yang membuatkan dia rasa serba salah. Dan walaupun sedemikian, hubungan kamu dengan dia saat ini ya memang benar-benar stagnasi ya, tidak bergerak. Tidak ada banyak yang dia berikan kepada kamu kerana terpaksa menutupi hubungan ini. Ada sisi ketakutan juga dari orang ini ya. Ada sisi ketakutan, ada sisi tidak kepastian, negative thinking daripada si dia. Nah, kamu cuba sesuaikan teman-teman ya. Dan bottom of the deck di sini kita ada Ace of Pentacles. Ada Eight of Swords ya, teman-teman, orang ini masih terikat dengan kamu ya. Dari segi fikiran dan perasaannya, dia masih memikirkan kamu ya. Kerana beberapa di antara kamu di sini dianggap oleh orang ini sebagai sebuah aset ya, sesuatu yang sangat berharga. Saya juga menangkap sedikit energi ya, beberapa di antara si dia di sini, saya tidak katakan semua, cuba mengikat kamu ya secara kebatinan. Mungkin ada sedikit energi yang menggunakan magic kerana kamu ini sebenarnya sangat berharga kepada si dia. Mungkin hubungan tidak memungkinkan dan dia merasakan sukar untuk melepaskan kamu. Kerana di sini dia cuba bertahan ya, cuba untuk memiliki kamu seutuhnya. Four of Pentacles. Dan ada beberapa yang berganjak pergi kerana cuba mencari sumber keuangan yang baru. Nah, kamu cuba ya sesuaikan dengan energi kondisi hubungan masing-masing. Five of Wands teman-teman ya, berkonflik batin. Ada beberapa di antara dia yang pergi kerana mungkin ya keluarga kamu atau keluarga dia yang menghalau si dia ini. Ada pertengkaran di keluarga. Sama ada ini dari keluarga kamu atau keluarga dia yang menyingkir, mengusir orang ini keluar dari hidup kamu. Nah, ini membuatkan energi dia ya berkonflik batin, chaos dan konflik, dan masih mengikat dari segi perasaan dengan kamu. Mungkin ya ada segelintir kecil yang cuba mengikat kamu menggunakan ilmu kebatinan ataupun magic. Saya tidak pasti teman-teman ya, kerana saya tidak mahu terlalu banyak ke arah itu, tapi saya menangkap sedikit energi yang seperti itu. Dari segi fikiran dan perasaannya, dia masih terikat dengan kamu. Walaupun kamu benar-benar pasti yang orang ini sudah benar-benar telah berganjak pergi meninggalkan kamu. Nah, di sini teman-teman ya, ada Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio. Kesemua 12 zodiak sign hadir. Yang terkuat di sini adalah Sagittarius. Baik teman-teman, saya merasakan kedepannya orang ini pasti akan kembali ya, kerana kita ada dua kad ya yang menunjukkan dengan jelas Unfinished Symphony,
sesuatu yang belum selesai di antara kamu dan dia, dan saya begitu pasti ya teman-teman, kedepannya dia pasti akan datang mengabari kamu atau memperbetulkan keadaan. Ada sedikit energi saya merasakan di sini yang orang ini akan kembali ya, kerana ada pembuktian yang harus dia buktikan, mungkin kepada kamu, kepada keluarga kamu yang mengusirnya, apapun itu. Kamu cuba sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi kamu masing-masing. Teman-teman, saya ingin melihat sedikit teman-teman ya, seseorang yang sudah berganjak pergi meninggalkan kamu. Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu saat ini? Apakah ada pesanan-pesanan yang tertentu dari si dia melalui pembacaan hari ini? Kita akan cuba lihatkan ya. Apakah yang ingin dia utarakan? Kerana kamu yakin dia benar-benar telah berganjak pergi dan mungkin tidak akan kembali. Mengapakah saya sering-seringan mengatakan itu? Kerana saya dapat menarik energi ini dengan begitu kuat ya. Beberapa di antara kamu begitu seperti terfokus dan ingin memberitahu saya yang kak, saya pasti kak, dia tidak akan kembali lagi. Seperti saya terangkan awal tadi teman-teman, walaupun kamu benar-benar yakin, energi sering berubah-ubah. Begitu juga kita dengan manusia. Kita tidak tahu teman-teman, apakah dia akan kembali troubling you, memberikan kamu masalah dengan lebih lagi, ataupun dia akan kembali dengan versi terbaik si dia. Nah, apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu? Seseorang yang sudah pergi meninggalkan kamu. Apakah kata-kata yang ingin dia utarakan kepada kamu saat ini? Kita cuba lihatkan ya. Di sini ada you are my love at first sight. Wow. Sewaktu dia pertama kali memandang kamu ya, sudah ada ketertarikan. Sama ada ini ketertarikan fizikal dan juga ada ketertarikan hati. Kamu seperti bunga yang begitu cantik, begitu tampan, dan ada ketertarikan hati. Orang ini berbunga-bunga hatinya. Ya, apabila dia melihatkan kamu dan dia merasakan kamu ini seperti cinta pandang pertama. Sekali pandang kamu teman-teman ya, dia sudah mulai jatuh cinta dengan kamu di sini. Kita akan cuba lihat lagi. I feel you all the time. Nah, ini adalah energy 8 of Swords tadi ya. Dia seperti dapat merasakan kamu sepanjang masa. Apakah kamu sering mengingati orang ini, membuatkan hatinya berbunga-bunga dan energi kamu dan dia sering terkoneksi? Kerana dia dapat merasakan energi kamu seperti sepanjang waktu, teman-teman. Dan kita lihat lagi ya. I love you for what you are. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini mempunyai memori-memori atau inner child yang terluka. Mungkin ada background yang tertentu, tetapi orang ini sepertinya ya, sewaktu dia mengenali kamu, dia menerima kamu seadanya, mencintai kamu for what you are, for who you are. Dia tidak peduli teman-teman ya, apakah kamu ini anak angkat contohnya, apakah kamu mempunyai memori-memori inner child yang begitu melukakan. Dia tidak kisah semua itu, tetapi sentiasa menerima kamu seadanya dan mencintai kamu for what you are, for who you are ya, menerima kamu seadanya. Nah, kamu lihat teman-teman, ada kad The Temperance tadi ya. Dua kad yang cuba mengkonfirmkan ini, I'm your soulmate. Dia menyedari, dia sangat menyedari ya, sewaktu dia pergi sekalipun, bahawa kamu adalah soulmate-nya si dia. Banyak perkara yang tidak diselesaikan dengan baik dengan kamu di sini, membuatkan apabila dia menyedari kamu adalah soulmate-nya si dia, dia akan kembali mencari kamu. Bottom of the deck. Nah, kamu lihat teman-teman, apakah dia benar-benar telah berganjak pergi atau move on dari kamu? Ini jawapannya. I won't give up. Dia tidak akan berputus asa walaupun apapun yang dia berikan kepada kamu adalah energi keputusasaan. Kamu lihat dia come to the edge. Walaupun cinta ini berisiko, dia menari-nari dan mungkin akan jatuh ya. Dia tetap menari, yakin akan cinta yang seutuhnya dari kamu. Walaupun kamu lihat ya, penjuru ini sebenarnya tajam. Dia mungkin akan jatuh, tapi perasaan yang dia miliki kepada kamu berbunga-bunga. I won't give you up. Apakah dia benar-benar telah berganjak pergi, move on dari kamu for good? No, jawapannya tidak teman-teman. I don't think so. Ada unfinished symphony yang harus dia perbaiki ke depannya. Apapun itu teman-teman, saya boleh pastikan orang ini akan kembali hadir ya, dengan versi yang lebih baik. Mungkin datang meminta maaf dari kamu atau memberikan penjelasan kepada keluarga kamu dan diri kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial apa saja yang akan terbuka di pembacaan hari ini.
Teman-teman, di sini ada H Hotel, Y Yankee, L5, A Alpha, Z Zulu. Nah, ini yang paling kuat teman-teman ya. Yang lain itu tertutup, saya akan buka kini. H, Y, L, A, Z ini yang paling kuat. Dan kita ada R Romeo, N Norway, U Uniform, O Oscar, dan juga yang terakhir sekali P Papa. Baiklah teman-teman, saya berharap readingan hari ini dapat memberikan pencerahan ya kepada kamu yang bertanya-tanyakan apakah benarkah dia benar-benar pergi, telah berganjak pergi meninggalkan, atau benar-benar sudah move on dari saya kerana tidak ada kata putus dari orang ini. Orang itu tidak berkata-kata kerana terlalu banyak kata-kata teman-teman. No respond is a respond. Percayalah. Teman-teman, kedepannya akan ada pembaikan, kita aminkan saja. Moga-moga readingan hari ini dapat memberikan kamu ya jawapan-jawapan yang kamu tanyakan selama ini. Saya merasakan dia akan kembali memperbaiki, bertemu dengan kamu kedepannya. Sekurang-kurangnya teman-teman ya, akan ada hubungan yang sangat harmoni kedepannya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Yakinilah akan doa-doa kamu dan senantiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. Percayalah ya kepada doa-doa kamu. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.